Pak Edi mau ikut ajang pencarian bakat, bener tuh? Bener itu dia. Dia udah gaya-gaya tuh, udah banyak minta dukungan sono kemari. Ah, kayak Bagi-bagi begitu. Duit. Kayak begitu aja mau ikut kita nih berdua nih, jadi hansip harusnya Pak RW. Nah, bener tuh RW, khusus. Ya, emang lu pantas juga sih, cuman lu pantasnya jadi apa ya? Pak RW, tuh Pak Edi, Pak RW tuh. Ah, aneh. Tuh lihat Pak RW, Pak Edi lakunya kayak bintang aja Pak RW. Iya, tuh lagunya medet amat. Gua bikin gede guys, itu kaguan selempoy, gua gede kalau kemari. Gua mau gua karungin Pak selempoy. Eh, lu udah nggak boleh begitu, tuh namanya iri ya. Dia mau jadi artis tuh, Pak Edi. Apa kabar bro? Wah, barisan orang susah Ucup sama Sarta. Pada pucet-pucet nih mukanya nih. Ah, Sob, itu lagu apa ngomongnya udah bro-bro begitu? Tahu si lempoy lagunya. Kayak orang turun bro itu Pak RW, modelnya begitu. Lu ngomong apa sih? Cup, tak. Gini-gini kan gue sekarang jadi manajer Edi, bintang masa depan nih Edi nih. Iya Pak RW, saya mau mengikuti ajang pencarian bakat. Minta spotnya Pak RW ya. Sarta dan Ucup. Udah pada jajan belum nih? Iya Pak RW, dia nawarin jajan. Pak RW gimana nih? Pak Edi nih, diterima nggak nih? Rezeki, Sob, tak, jangan ditolak. Dia kasih jajan ambil baik. Gue juga mau. Tenang, saya kasih. Jangan khawatir. Tapi dukung saya. Artis masa depan dari Sukamakmur. Ah, Pak Edi, berapa pantasnya ini, berapa lembar ini yang dikeluarin dari kantong saya ini? Ya Boy, hitung aja ada tiga orang. Kali cepet 300 ribu kasih. Sebenarnya mah saya nggak ikhlas sih Pak Edi. Berhubung Pak Edi yang nyuruh, yaudah nggak apa-apa. Kasih, biar jajan dia, biar dukung kita. Nah, ya nih. Alhamdulillah. Jangan tangan kere apa? Ini Pak Edi yang ngasih. Aduh, yang penting Adi. dukungannya ini. Makasih Pak Edi. Ya, Dukung ya. Pak RW. Siap, Dukung ya. siap, Ya Ucup ya. Siap, kita dukung. Siap. Pokoknya kalau untuk warga di kampung saya, apabila dikasih ini, waduh, pada semuanya support, dukung. Yang penting Pak Edi kalau udah jadi jangan sombong ya. Nanti ngomong-ngomong pencarian bakat apa sih Pak Edi? Nongol di TV kagak tuh? Biar kita nonton rame-rame, tak? Pak RW. Penyelenggaranya sih perusahaan besar, perusahaan transportasi. Yang penting Pak RW kerahin masa untuk mendukung saya nanti. Ya pokoknya Pak Edi soal dukungan nanti warga saya kerahkan untuk mendukung Pak Edi supaya jadi artis. Baik, Pak RW. Terima kasih banyak Pak Sarta dan Pak Yusuf. Minta dukungannya. Saya akan mencari dukungannya lain dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cup, tak. Kalau kurang duit hubungin gue ya. Siap. Tuh Pak RW lihat gayanya. Belum jadi apa-apa, udah begitu gaya sengak bener. Songong udah lempoy. Ya udah nggak apa-apa tak. Yang penting kita udah dapat duit cepet. Yuk kita ke pos lagi. Ayo, berangkat. Gimana itu? Itu nggak kelihatan. Lu nanya gua. Lu yang dekat kan sama dia. Deket doang gua, gua jarang ketemu. Lu temen-temenan lu nanya si Edi, ada apaan? Pan kalau ada si Edi bisa jajan war. Lu jajan aja nunggu si Edi. Ada gua. Aduh, ini bocah siapa ini? Datang-datang minta duit sama gua. Eh, jajan dong. War, kasih war, pan duit lu banyak. Lu kasih-kasih aja, gua kagak punya duit. Tadi lu bilang banyak. Kek, lama banget mau jajan. Ini siapa sih ini? Ini duduk, duduk, duduk. Anak siapa sih war, kucuk-kucuk datang? Gua lagi mau tanya, Met, siapa nih bocah? Cucu Pak RW, kek. Aduh, cucunya Pak RW, main sampai ke sini. Kek, bagi dong mau jajan. Nih, nih, bawa bagi, gua bagi ya. Iya, gopek. Wah, ini anak bukan makasih. Gope dapet apa war? Iya, kek, dapat apa gopek? Terserah, mau jajan apa kek. Ini boleh engkong ngasih, bilang sama Pak RW. Kek, nggak jadi lah, kek. Kok nggak jadi, kenapa? Kubra kasihan sama kakek. Dikasihanin lo sama bocah. Met, bisa aja lo, gua rantogin lo. Nih, gigi nih. Ini kek buat kakek jajan. Wah, malah gua dikasih. Sekali-sekali amal, kek. Waduh, gua udah belajar dari anak kecil, Mat. Suruh insaf war. Udah, Met. Ntar aja kita ke rumahnya. Akur war. Akur-akur aja lo. Ntar gigi lu gua beresin. Tumben nih berduaan. Temennya mana satu lagi? Woi, temen lu mana yang satu lagi? Oh iya. Justru itu, ini lagi diomongin. Aku luar. Wah, Bang Anwar nggak bakalan ketemu Pak Edi lagi. Sebab dia mau jadi orang sukses, orang terkenal. Dia suka makmur. Ya, ini yang ada dua gembel dah, nggak ada yang ngasih jajan kalau nggak ada Pak Edi. Maksudnya apa, Pak RW? Dia jadi orang terkenal. Bang Anwar, dia bakalan jadi artis ngetop. Dia lagi ajang audisi cari pencarian bakat. Amsong nih, War. Lu amsong aja lu, makanya cari kerja lu. Gue udah tua, mana mau terima gue. Ya udah Bang Anwar, siap-siap aja ngobrol tuh sama jamur kebon, ya. Ya, Met. Siap-siap lapar deh. Mana Pak Edi? Oh, siap. Ini tak batas nih, tanah nih sampai sini nih, batas RW nih. Batas RW lebar, makanya luas ini tanah. Berarti luas Pak RW ya, wilayah kita ya. Ya, makanya RW udah puluhan tahun harus tahu lokasi. Nah, makanya RW nggak usah diganti aja Pak RW. Nah, Iya, biar saya tetap diganti. Ah, Pak RW, arti saya mau lewat nih, bisa minggir kagak? Wah. Waduh, Poy, lu kira-kira aja, Poy. Bawa motor hampir nabrak gue lo. Lu gaya-gayaan boy, artis bukan apa bukan lu bawa-bawa itu. Maaf. Peserta ngomong apa tadi ya? Saya artis Pak Serta nih. Lu jangan macem-macem, Tak. Gini-gini kan artis masa depan. Gua kan manajernya, Tak, nih. Tuh. Waduh, Pak Edi. Ada lagi pencarian bakat, kelihatannya udah banyak berubah nih. Penampilan, gaya, bahasa. Wah, hebat dah. Maaf Pak RW. Saya nggak mau turun dari motor. Sebab nanti takut kaki saya kotor Pak RW. Ini tuntutan daripada manajemen artis. Ya, Tak, makanya gue sebagai manajer gue beliin motor. Nanti kalau ngetop, gue beliin mobil buat dia ini, Pak Edi. Jelas ya Pak Serta ya. Sudah jelas kan penjelasan dari manajer saya. Pak RW, bikin medet aja lagunya Pak Edi. Ya udah, Poy. Gue udah ngerti dah lo. Asal lu jangan keblangsak aja nanti lo. Iya deh Pak RW dan Pak Serta cukup mendoakan saya saja. Mudah-mudahan saya menjadi artis. Nanti kalau saya sudah jadi artis, nanti kampung kita akan saya jadikan kampung artis di sini Pak RW. Tuh, Tak, dengerin omongan artis gua. Ah, Poy, lagu lu, Poy. Ngomong-ngomong, Pak Edi, kapan pengumumannya nanti? Dengar-dengar sih besok Pak RW katanya. Menurut informasi dari perusahaan transportasi yang saya ikuti ajang pencarian bakat ini. Semua data-data sudah saya kirim melalui online, baik video klip maupun saya nyanyi, sudah saya kirimkan melalui online semuanya Pak RW. Tinggal pengumumannya Oh, masuk. begitu, Pak Edi. Pengiriman data dan lain-lainnya melalui online. Ya, begitulah Pak RW prosedurnya. Yang penting Pak RW dan Pak Serta doakan saya saja, mudah-mudahan saya jadi artis papan atas ya. Oh iya Pak RW, maaf tadi ada yang lupa. Tolong kerahkan massa untuk memberikan dukungan pada saya melalui polling SMS Pak RW ya. Nah, dan ini ada sedikit transport dari calon artis nih. Pak, Tak, kita kebagian rezeki nih dari si Lempo ini sama calon artis Pak Edi. Iya Pak RW, untung Usum nggak masuk Pak RW. Jadi kita berdua ini. Oi, cabut 10 lembar buat Pak RW dan Pak Hansip. Siap, Pak Edi. Enam, 7, 8, 9, 10. Nah, kasih. Pak RW, mohon dukungannya buat artis saya. Terima kasih. Kalian saya pamit ya Pak Tata, Pak RW. Oke. Ya udah boy, ayo kita jalan nyari dukungan Ya, masa lagi. Pak Edi. Ya, Ya. Pak RW, Pak Sarta, mohon pamit. Ya, Pak RW. Silakan saya. Saya pamit ya, mau nganter artis saya nih. Wah, Tak, duit kita udah dapet nih. Lumayan, kita bagi dua. Iya Pak. Susep jangan dikasih. Nah bener. Dia Pak kan RW. harus tahu. Males dia masuknya. Ya, jalan-jalan bareng. Ayo, ayo. Itu anak ya. Kan gue mau masih info lu. Itu dia. Lu enggak aja lu. Cepetan. Lu udah tahu belum? Apa? Pak Edi udah daftar jadi di ajang pencari bakat. Dia bakalan jadi artis. Bener lu. Iya. Udah daftar Dia dia. udah daftar ke sana. Oh, gua baru tahu. Malah orang kaya di Sukamakmur, lu tahu kan yang Oh. katanya kayak Ariel Peterpan. Oh, Sultan. Nah, itu dia banget. Dia diangkat jadi manajer. Buneng, manajernya begitu. Bukan Nah, secara dia kan banyak duit. Oh iya, Kan? bener. Aturan kita tuh yang jadi artis di sini di kampung ini. Jadi kita kudu gimana dong? Keduluan sama Bang Ya, iyalah, kalau kan bisa jadi trio cabe, jadi trio macan ini mah. Gimana dong? Waduh. Pucuk dicinta ulang pun tiba. Iya, salah. Bang Len, Woi, orang kaya. Sultan itu mah. Siapa yang manggil gua ya? Ida, Dewi, Mumun. Lu kedengarannya manggil gua Aril sama Sultan juga ya? Kan gua orang kaya juga. Oh, duit banyak. Ngapain Bang Lempoy di situ? Lagi nyari siapa? Lah, yang banyak duitnya, sombong bener. Pantes lah, banyak duit ya pasti jadi manajer. Iya, bener. Sultan. Apaan sih Bang Lempoy? Emang lagi nyari siapa sih? Kebingungan begitu. Oh, duit Iya banyak dah. banget deh kayak gara-gara peserinya. Iya, gue lagi nyari artis gue ini. Tahu-tahu hilang dia kemana itu Pak Edi. Coba cari di kantong, ada kali di dalam. Ada, cuma tahu maksud lo bertiga. Kalau nggak ini duit dibagi-bagi, Bang. Ah, jangan ah. Kita bertiga. Bagi-bagi. Kan kita juga mau jadi artis. Ada serinya. Iya. Ini buat modal Pak Edi. Itu Pak Edi bener emang ngomong-ngomong lagi daftar ajang pencari bakat. Lah bener kan gua manajernya. Lepoy gitu loh. Bang Lempoy, emang bisa jadi manajer? Kira gampang kali jadi manajer. Nah, makanya Bang Lempoy duit aja modalin. Kita yang jadi manajernya ya. Cakep. Barangan aja lu pada bertiga. Mendingan lu pantasnya jadi bini gue bertiga. Ah, nggak jadi bini Bang level, Lempoy. Kalau duitnya kita mau Nah, ya. bener tuh. Kalau orangnya No. Sorry ya. Dasar pada matre lu. Udah, gue mau nyari artis gue dulu. Gidah. Dah. Aja Bang Lempoy. Jadi manajer gampang apa? Makanya deh. Kita liatin baik dia lah. Ya kan? Dia cuma menang di duit doang. Ininya nggak nyampe. Iya, Nah, duit doang, mentang-mentang Iya, banyak bisa. duit. Di rumah lu ada Pak RW nggak? Kayaknya sih ada Pak RW tadi nggak gua adil. lihat. Gua Mendingan mau kita ngomong sama Pak RW. Iya, kita temuin. Iya, Yuk, oke. kita temuin. Yuk. Ah, itu dia Pak RW. Oh iya Kita bener. nggak usah ke rumah Pak RW. Iya Oke, tuh. ngomong ya langsung ke Pak RW ya. Yuk, Pak RW. Pak RW. Ini ada apa ini? Pak RW kita mau protes. Pokoknya kita protes Pak RW. Ya. Kenapa enggak kita orang yang jadi artis? Kenapa harus Pak Edi? Bener tuh. Kenapa Pak Edi? Dengar ya. Emang Pak RW nggak percaya nih sama kita? Iya. Kita nih Betul. calon artis. Lihat goyang kita nih. Tuh. Keren kan? Ilmu darah tinggi. Nggak adil nih, Pak RW pokoknya nggak adil. Harus kita yang jadi artis. Gimana Pokoknya caranya? harus. Pokoknya harus. Kita harus jadi artis Benar, kampung benar, ini. benar, Benar nggak? Benar. Pokoknya harus Pak RW, kita nih Ini udah nyerocos bahaya. Gua kapan ngomongnya nih? Emang mau ngomong apa Pak RW? Udah telat, udah telat. Iya, Pokoknya, udah telat, pokoknya. Pak Edi udah yang diutus jadi Nah, bener tuh. artis. Jadi artis. Artis apaan sih emangnya? Lu marah orang pugu lagu. Gua kagak tahu tuh masalah Edi mau jadi artis. Gimana sih Pak RW? Masa Pak RW nggak tahu kalau Pak Edi mau jadi artis? Bang Lempo jadi manajernya no. RW mah urusannya lingkungan. Gua nggak tahu sama gitu-gituan dah, sama manajer-manajeran. RW mah taunya lingkungan aja tuh, keamanan, kesejahteraan. Nah itu. Pak RW dengerin ya, pokoknya kalau Pak RW nggak ngusahain kita jadi artis, pokoknya Mumun berhenti jadi asisten Pak RW. Bener Mun, bener. Cakep. Ya terserah Mun, lu mau berhenti ya berhenti. Banyak masih yang mau ngelamar kerja sama Pak RW. Pak RW beneran ini Pak RW. Mumun mau dipecat jadi asisten. Iya makanya. Lu minta maaf sama Pak RW. Artis kagak, pembantu kagak. Ya udah, pokoknya sekarang mah lu bantu tuh. Pak Edi. Ya, nanti biar dia jadi artis kan nanti lu pada kebawa semuanya, tiga-tiganya lagi. Hah? Kebawa? Kebawa arus? Bukannya arus itu, ntar lu kebawa dah, lu jadi artis semua dah tiga-tiganya nih. Ntar buat gua tuh. Tinggalin yang atuh. Lah, gue mau tahu, Mun. Ini yang dengan kita. Ya pastinya. Ya, bye, Pak RW. Udah ah. Ya, orang Pak Edi yang mau jadi artis, Pak RW yang jadi bingung ini. Ribet. Assalamualaikum. Pak Lurah. Ini warga kita ada yang mau jadi artis nih. Kepengen, iya, kepengen jadi artis. Dia udah kesana kemari. Pak Lurah mau bantu apa nih? Oh iya, nanti saya tunggu ya. Ansip nanti yang ngambil ke Bapak Lurah nanti ke kantor ya. Ya, terima kasih, Pak Lurah. Terima kasih banyak. Waalaikumsalam. Wah, Ambil dulu, Bah. Wih, masih panas ini, Ming. Iya, masih Baru anget. mateng ya? Iya, Bah. Waduh, lontongnya gede-gede banget lagi. Iya, sengaja Umi bikin gede-gede, Bah, supaya Abah kenyang. Oh iya, Bah, gimana itu kabarnya Pak Edi yang soal pencarian bakat? Persiapannya sih katanya hari ini ada pengumuman tuh. Makanya Abah telepon Pak Camat, telepon Pak Lurah, biar minta dukungan untuk support biar nanti Pak Edi jadi artis. Ya, Bah, Umi doain deh, mudah-mudahan Sukamakmur nih bisa ada artis terkenalnya nanti, Bah. Mi, Abah juga kepengen mau jadi artis kalau ada yang support. Nanti Abah jadi artis terkenal di sini. Ih, Abah, emang bakat Abah apa gitu, Bah? Ya kan bisa aja jadi artis komedi puter gitu. Bah, makan dulu lontongnya, Bah. Oh iya, Mi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, Pak RW, Bu RW, apa kabar? Alhamdulillah sehat. Tak tumben lu ngawal Ustad. Iya nih, Pak RW, Ustadz minta pengawalan gara-gara sendalnya hilang mulu. Dia kan Ustadz pelupa. Ya, mohon maaf nih, Pak RW, Pak Ansip saya pinjam dulu karena ada urusan penting ke Pak RW, jadi saya minta kawal sama Hansip. Siap. Duduk apa-apa, Sip? Ya, Ustaz. Gitu dong. Nah, mantap. Hansip, mau minum teh, air putih, apa nggak usah? Lah, itu Pak Ustadz nawarin ntar tapi tadi kagak itu. Kalau saya sih pengennya air putih anget aja, kasih hitam-hitam dikit, aduk ya kan. Kopi saya enak nih, Pak Ustadz, ada Iya, bakwan sama, segala. Sama. Pas banget nih, ada bakwan, ada lontong ya kan. Kopi aja, Bu, kopi, Bu. Kopi, Bu, katanya, Bu. Ya, kopinya habis. Hansip, nyari dulu. Teh manis aja dah, Bu. Iya, Pak RW. Sama, sama, teh manis juga. Waduh, gulanya juga belum beli. Ya udah, Bu, kalau gitu mah nggak usah nawarin apa-apa dah. Air putih aja yang ada. Sama, air putih juga sekalian. Ya. Daripada yang nggak ada ya kan. Yang ada aja keluarin, Bu. Tuh, kalau air putih mah gampang, udah tinggal nuang, Pak Ustadz. Lah, Iya, Tad, di sini mah serba instan. Jadi tinggal tuang aja kalau air putih mah. Tadi nawarin kopi, kopinya nggak ada. Teh manis gulanya nggak ada. Gimana sih, Pak RW? Air putih aja. Udah, minum air putih aja nih. Ya. Nih, udah gua Nah. tuangin tuh. Minum. Pak RW, itu benar si Pak Edi mau ikut ajang pencarian bakat itu? Iya benar, dia memang dari kemarin tanya sana, cari sini, cari situ. Semua ditanya-tanyain orang biar support untuk dia mau jadi artis. Kemarin udah datang ke saya, minta di Doain. doain, sharing-sharing. Ya, tapi saya agak ragu sebetulnya. Tuh, Umi juga tahu ya, Mi. Iya, Pak Ustadz. Saya juga tahu, tapi kayaknya ragu-ragu saya juga, Pak Ustadz. Iya, soalnya sekarang ini zamannya zaman serba canggih. Kadang-kadang yang benar jadi salah, yang salah jadi benar. Ini kadang-kadang yang mengkhawatirkan saya. Kasihan Pak Edinya kalau nanti sudah punya angan-angan yang tinggi, ternyata jatuh nyungsep, kasihan Pak Edinya. Pak Ustadz, udah ada manajernya dia, Lempoy. Lempoy manajernya? Ya. Ah, udah gak salah lagi. Saya 100% ragu. Ustadz, Pak Ustadz mah 100%, saya mah 1000%. Si Lempoy diangkat manajer, bocah hidupnya aja nggak jelas. Edi, emang surat nggak dibaca dulu? Biarkan aja, biar Pak RW nanti yang baca. Kita kasih penghormatan buat Pak RW. Saya udah yakin ini resmi banget dari perusahaan yang mengadakan ajang pencarian bakat. Biar Pak RW nanti yang membacakan langsung. Ya, siapa tahu buka aja Pak Edi dulu ini Nggak apa-apa. suratnya. Nggak apa-apa, saya Iya. yakin. Takutnya ini penipuan apa gimana? Biarkan, saya yakin Pak RW aja yang baca nanti. Udah, Poy, percaya aja sama Pak Edi. Lu tinggal ngikutin Pak Edi. Bukan begitu, Bang Anwar, duit saya udah habis-habisan ini modalin Pak Edi buat jadi artis. Udah deh, langsung ke Pak RW aja. Sekarang kita beli baca Pak RW. Wah, rombongan itu datang. Pengawalnya dua lagi. Iya, sekarang Mas pakai segala nambah pengawalnya Pak RW. Ada Bang Anwar juga. Ah, kayaknya Umi nggak percaya deh. Udah, sekarang kita lihat aja mau apa mereka datang kemari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih. Artis. Pak RW. Ini manajernya. Manajer Wih, saya kan nih. main ah. Pak Edi, ada apa ini? Rombongan. Oh iya, ini Pak RW. Saya ingin menunjukkan saya dapatkan undangan dari perusahaan transportasi. Masih harum, Pak RW. Ini bukti bahwa saya sudah diterima jadi ajang pencarian bakat untuk menjadi artis, Pak RW. Nah, ini saya belum baca penghormatan buat Pak RW. Saya belum baca nih, Pak RW. Sengaja Pak RW yang baca. Terima kasih. Emang Pak Edi udah yakin bahwa yang lolos Pak Edi untuk ajang pencarian bakat itu? Waduh, Pak RW meragukan saya. Saya sudah melakukan bocoran, Pak RW, dari perusahaan transportasi yang mengadakan ajang pencarian bakat ini. Saya yang lolos, Pak RW, makanya saya sudah langsung sudah menyewa nih. Bodyguard saya Pak Anwar sudah saya sewa. Dan ini nih sebagai manajer saya yang sudah banyak ngeluarin biaya buat saya. Iya, jangan nyepelein Pak Edi nih, lihat. Tuh, Pak RW sampai tuh. habis duitnya buat saya nih, Habis Pak RW. duitnya tuh, tinggal 50.000 tuh Pak RW tuh. Saya siap mengawal Pak RW. Khusus teman saya. Pak Edi yakin kalau surat ini bukti bahwa Pak Edi yang diterima dari perusahaan ajang pencarian bakat itu. Sudah pasti dong, Pak Ustadz. Pak Ustadz tolong ngedoain saya aja biar saya bisa show kemana-mana nanti. Bah, Umi masih belum percaya. Buat apaan perusahaan transportasi ngadain pencarian bakat? Mungkin buat sponsor utama, jadi buat nanti kalau dia jadi artis bikin iklan-iklan di perusahaan itu. Gimana, Pak RW? Dibaca dong, Pak RW, suratnya, biar semuanya tahu. Bu RW, Pak Ustadz, Pak Hansip, dan bodyguard saya serta manajer saya bisa tahu, Pak RW, kalau saya ini diterima di ajang pencarian bakat. Ya deh, Pak RW baca nih suratnya. Mudah-mudahan Pak Edi benar-benar jadi bintang. Deg-degan nih jadinya nih. Berdasarkan surat keputusan dari perusahaan transportasi bahwa saudara Edi Pak RW, bener kan nama saya disebut? Tenang, Pak Edi. Pak Edi bakalan diterima jadi artis. Yang penting bagi saya, bagian saya 50%. Sip. Jangan lupa Edi. Gaji gue lu pikirin. Gimana Pak Edi? Masih saya terusin nggak baca nih? Ya, teruskan, Pak RW. Setelah menimbang, memperhatikan, dan menetapkan bahwa Bapak Edi Sudarto telah diterima menjadi sopir antar kota, antar provinsi di Jakarta. Hah? Jadi sopir, Pak RW? Salah baca kali, Pak RW, salah baca itu jadi artis. Edi jadi supir, yang bener aja lo. Mungkin aktingnya kali jadi supir Pak RW. Ah, Pak Edi nggak percaya bener sama Pak RW. Nih baca sendiri nih. Suruh baca. Jadi sopir, bukan jadi artis ya. Aduh, gimana ini? Pak RW, Bu RW, Pak Ustadz, Pak Hansip, saya mohon pamit dulu, pulang dulu. War, pulang ya, War. Ayo, lah ayo, lah ayo, lah ayo, lah ayo. Di saya bagaimana, Pak Edi? Tinggal gocap ini. Yaelah. 3 juta, 4 juta, 5 juta, 8 juta. Edi, lu seneng sekarang jadi artis, Edi. Duit gue juga banyak ini, Edi. Apalagi lu sekarang udah ngetop banget, Edi. Tuh, duit gue banyak tuh. Juta, 2 juta, 3 juta.